awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ teˇ ceuˬ a taˇ nyi a mawˬ yaˇ. A nyi geh hkeh chaw teˇ g'aˇ la chehˇ laˬ, laꞈ kiˇ ce, viˉ ciˉ te ve leh, k'oˆ te nyi awˬ lehˬ, daꞈ cawˬ a tiˉ hpehꞈ ce leh, a nu G'uiˬsha k'oˆ te ve, awˬ a tiˉ hpehꞈ ce. Chi pa taw leh, nyi teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, a miˬ htaˇ mvuhˇ miˬ lo k'oˆ ve maˬ meh ve te chaw meh, a meh ve chaw tuˬ hpawˇ maˬ kawˆ lawˬ lehˬ, chaw tuˬ hpawˇ maˬ kawˆ a meh ve hk'e le ce lehˬ, chaw sha liˇ hk'e le, hk'e le vaˇ e hk'e pa kawˆ, a nyi mvuhˇ miˬ lo ve chaw tuˬ hpawˇ ve lehˬ ngaˬ lehˬ naˬ hui maˇ yaw. Nyi kawˆ naˬ maˬ kawˆ naˬ maˬ sheˍ te ngaˬ ve lehˬ, chaw ha teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ kawˆ jaˇ nyi a lehˬ, suh nyi teˇ ceuˬ lehˬ, chaw tuˬ hpawˇ k'oˆ ve lehˬ, kawˆ ce mehˬ jaˇ kawˆ jaˇ nyi lawˇ k'aw liˇ ce maˇ piˍ. Awˬ hk'aˇ lo ceh maˇ piˍ, awˬ k'aw ji maˇ heˆ ve lehˬ, awˬ k'aw ji leh ji hto gaˇ ve, awˬ hk'oˆ maˇ maˬ lo leh chaw tuˬ hpawˇ ji leh ji chehˇ la ve lehˬ, kawˆ ji a lehˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ve, Yeˍsuˆ ve tuˬ hpawˇ hk'aw lo mawˇ ma teˇ g'aˇ htaˇ, na miˬ shawˍ teˇ na k'ai ve ce. Na miˬ shawˍ teˇ na k'ai ce mehˬ. A nyi ca g'awˇ te htaˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ ha ha teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca g'awˇ te htaˇ lehˬ, iˉ shiˍ jaˇ ve yaˇ miˇ awˬ ca sheˍ lehˬ, tuˬ hpawˇ lo k'o ka liˇ na miˬ shawˍ mvuhˇ piˇ piˍ leh te mvuhˇ ma teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, i heˆ ti k'ai leh g'awˇ ce mehˬ Yeˍsuˆ lawˇ tuˬ a ve. Hkawehˇ hpehꞈ chehˇ naˍ shehˍ nyi gaˇ leh, hkawehˇ hpehꞈ chehˇ naˍ te leh, i heˆ ti ti leh k'ai g'awˇ ce lehˬ, Liꞈ hpu k'oˆ ce, nawˬ awˬ ve haꞈ sheˍ chaw a ve maˇ kawˆ ce mehˬ. Haꞈ sheˍ chaw a ve maˇ kawˆ haw. Teˇ pehˆ k'oˆ ve awˬ hk'aw maˇ haꞈ jaˇ suh ve k'oˆ ce, hk'e liˇ suh ve ve lehˬ, teˇ hk'aw chehˇ maˇ piˍ k'oˆ ve mehˬ. Mvuhˇ ve maˇ haꞈ daꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, hk'e liˇ a ve teˇ hpaˍ-oˬ, maˍ liˇ leh awˬ moˇ ve chaw teˇ hpaˍ na miˬ shawˍ teˇ na awˬ nyi g'awˇ ce. Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ce, Yeˍsuˆ awˬ to awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce, awˬ cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ, htoꞈ naˍ maˇ htoꞈ naˍ lehˬ, right or not, hk'e te yawˇ teˇ na ce g'awˇ ce lehˬ, haꞈ jaˇ ce pa taw Yeˍsuˆ maˇ mawˇ leh, te maˇ hpehꞈ pa taw na miˬ shawˍ teˇ na haꞈ ce awˬ hk'aw lehˬ, haꞈ ce awˬ hk'aw lo g'awˇ ce htaˇ, tuˬ hpawˇ hpawˇ la lo ce maˇ mawˇ ce. K'oˆ laˇ ce hk'e hk'e ve match te chehˇ lo ce. Yawˇ mawˇ ve haꞈ ce awˬ hk'aw lo, haꞈ jaˇ ce pa taw leh maˇ k'oˆ ce hpehꞈ ce yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ce, yawˇ ve k'awꞈ jawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ haꞈ haꞈ ce awˬ hk'aw lo, a ceh ve jiˇ la leh, yawˇ geh bon lawˬ k'oˆ ve lehˬ, hk'e ve a nyi g'awˇ te htaˇ, yaˇ nyi ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ tuˬ hpawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ hpehꞈ g'aˇ miˬ hpawˇ leh, tawˇ ve ce a ceh g'a shiˍ ce, hpehꞈ shiˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'ai te htaˇ lehˬ, hk'e nawˬ leh ngaˬ awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ lehˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon yaˇ nyi bon lawˬ heˆ te htaˇ ve awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon, tuˬ hpawˇ hpawˇ Yeˍsuˆ tuˬ hpawˇ maˇ hpawˇ liˇ tawˇ gaˇ awˬ meh ce ma ve leh teˇ hpaˍ, yawˇ g'aˇ miˬ awˬ lawn k'oˆ teˇ hpaˍ g'aˇ miˬ hk'awꞈ la ce, geh cawˬ g'aˇ miˬ maˇ hpawˇ hpawˇ hk'e ve tuˬ hpawˇ maˇ hpawˇ leh yawˇ maˇ hpawˇ hpawˇ yawˇ tawˇ maˇ gaˇ tawˇ gaˇ hawˬ, tuˬ hpawˇ hpawˇ viˉ yuˬ ve awˬ, a mawˬ hk'aˇ nawˬ chaw hk'a pehˇ laˇ leh tuˬ hpawˇ awˬ hk'aw lo hk'e le geh ngawˬ e tuˬ mehˆ hk'a hk'e le mawˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hpawˇ ve laˬ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ te ve laˬ g'aˇ miˬ maˇ hpawˇ ve laˬ lawˬ ve, chaw maˇ heˆ le a, yawˇ mehˆ hk'a maˇ mawˬ e lehˬ, kehˬ mehˆ hk'a hpawˇ ve g'aˇ miˬ hpawˇ mehˆ hpawˇ hk'a ve laˬ ve, awˬ g'a leh geh ngawˬ a, geh ngawˬ e ce geh ngawˬ e ce hpa piˇ awˬ hpu chehˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ awˬ to mawˇ mawˇ k'oˆ ve. Hk'e a meh yaˇ nyi yaˇ nyi bon te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo bon yaˇ te chehˇ sheˍ lehˬ, Yeˍsuˆ k'awꞈ te pa taw nawˬ liˇ ngaˬ liˇ g'a k'awꞈ te a tuˬ k'oˆ ve suhˍ a nyi, yonˍ leh a nyi bon yaˇ te chehˇ yaˇ oˬ lehˬ, chi pa taw yaˇ nyi k'awꞈ te a ce. Yeˍsuˆ yehˇ ca g'awˇ te a htaˇ Yeˍsuˆ maˇ mawˇ ce hk'e leh mawˇ maˇ zaˇ k'oˆ ve, a tuˇ ce a tuˬ lo suh sheˍ taˍ ke awˬ hk'aw lo k'awꞈ te a ve chaw laˇ ca tuˬ chi taˇ taˇ ca chehˇ ce, laˇ hu yawˇ k'oˆ laˬ yaˇ laˇ hu ngawˬ e taˇ te chehˇ a, k'oˆ ve a, tuˬ hpawˇ k'oˆ ve suh sheˍ taˍ ke, hk'e le mawˇ maˇ zaˇ k'oˆ ve, chi ve awˬ suh ke maˇ chehˇ sheˍ k'awꞈ te ve awˬ tuˬ Yeˍsuˆ maˇ suh k'awꞈ te pa taw naˉ k'ai oˬ leh, i heˆ i te htaˇ Yeˍsuˆ a mawˬ ve a oˬ leh, hk'e Yeˍsuˆ lehˬ yaˇ nyi yawˇ teꞈ chehˇ leh lehˬ, mvuhˇ htehˇ maˇ k'oˆ yawˇ teꞈ chehˇ sheˍ k'oˆ leh, liꞈ hk'aw liꞈ ka la liꞈ kaꞈ liꞈ kaꞈ liꞈ yaˇ oˬ leh, hk'e leh a nu iˉ G'uiˬsha teꞈ chehˇ sheˍ mehˍ leh, a shu liˇ Yeˍsuˆ lehˬ maˇ teꞈ leh k'oˆ teˇ hpaˍ lehˬ caˇ kaꞈ mehˍ leh, k'oˆ leh shiˍ hpehꞈ yaˇ. Yeˍsuˆ suh leh maˇ k'awꞈ teꞈ leh k'oˆ teˇ hpaˍ lehˬ caˇ kaꞈ hpehꞈ yaˇ oˬ. Miˬguiˬ sha a shu liˇ yonˍ lawˬ leh, maˇ awˬ leh Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ k'oˆ leh, hk'e a nyi caˇ kaꞈ mehˍ a nyi, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ a nyi g'a ve sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ leh ngaˬ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ yaˇ, yaˇ nyi la leh celebration te sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon a chi mawˬ sheˍ mehˍ leh, oˇ hk'e yaˇ nyi bon lawˬ tuˬ yaˇ nyi maˇ sheˍ pa taw leh, vaˇ sheˍ hk'aw lo bon lawˬ ve ve leh, ca mvuhˇ paw shehˉ ve family, a pu a shiˍ ve family, paw faiˇ awˬ pon, paw hk'aˇ paˍ awˬ pon, a pu paw vaiˉ awˬ pon, iˉ vaiˉ mehˍ saiˍ awˬ pon, mehˍ dawˬ hk'aˇ ve family, naˬ lehˬ mehˍ saiˍ awˬ pon, a viˉ a nyi miˇ laˇ lo chehˇ yuˬ pon yaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ daꞈ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ g'a ga te tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ nuˇ leh yawˇ chehˇ laˬ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hpu henˇ gaˇ sheˍ, nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, leh mehˍ tawˇ liˇ chehˇ sha tuˬ awˬ pon, na g'aˇ mehˍ kawˇ awˬ pon. Yaˇ ve chehˇ sha chehˇ laˇ. Nyi heˆ nyi ma hk'aw hk'oˆ hk'e te dawˇ chehˇ le. Ha leh jaˇ special lehˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ le holiday ve special ceh ha leh nyi ma hk'aw leh, hk'e te ve yaˇ shawˍ le ngaˬ Sunday school a henˇ sheˍ le. Awˬ lawn daꞈ ma teˇ ceuˬ meh g'a leh hk'e te a meh chaꞈ nyi ve saˍ laˍ le, yawˇ le kuˉ peˬ leh awˬ lawn chehˇ leh, hk'e te ve a nyi le ha leh jaˇ. Chi pa taw, awˬ bon te leh nyi htaꞈ laˬ sheˍ meh laˇ. Saˍ laˍ kuˉ htaˇ shuˍ yaˇ, nyi ehˉ shaw na g'a ve leh saˍ laˍ kuˉ ve awˬ lawn te te paˍ leh, chi pa taw hk'e le awˬ ha nyi ehˉ nyi haˉ clip only couple minute hk'e taw nyi haˉ mawˬ gaˇ leh leh, so, nyi ma te shehˍ leh leh nyi g'aˇ leh ve na laˬ mawˇ shiˍ leh te g'aˇ le leh. Awˬ lawn chi ve mawˬ, a nyi viˉ liꞈ hpu hk'aw cawˬ yaˇ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 28 maˇ, ka naˉ 28 maˇ awˬ hk'aw g'aw ngawˬ sheˍ leh. Fear not ye, for we know that ye seek Jesus, which was crucified. He is not here, for he is risen, as he said. Come, see the place where the Lord lay.